Нах тӀаэца яхаш нах, наьха хьашт кхоачашдергдолаш, туркхий нах, нах декъа декъаш, вай иштта гулдеш доагӀаргдар аьнна бакъ дац, цу устаза беркатца Дала вай ца доагӀача. Дала из юха йоалайойла. Дала из чувоагӀа фусамаш совйоахийла. Дала вӀаший тешар волва вай. Дехка бахкуш ала ахьа бийсан бутӀа аз ду къамаьл. Атта мо аьлар йоах, Даьллахьа, хьона хатта хьа хаттар дар хатта. Хатта, хатта, атта хатта. Ва хьажа аьлар йоах атта моллас. Хьажал кхоана халкъ, хьабар кхузир да. Ва хьажа аьлар йоах атта моллас. Укх ДегӀастехьара хьо дӀабаха динера дукха бар. ГӀийла миска таӀа. Цу могашал дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, цу новкъосташца тӀехьа вайна веза. Хьо малув хайна? Хьона тӀавена, хьона гучабаьккха. Хьо Даьла вайна волча, Элчан вар, Ӏалам волча санна хьахийна. Цу Макка шайх овлияъ хьона тӀавена маша хьо да мала вар. Дала вахийта. Атта аьлар йоах из мухалсхетта. Атта аьлар йоах тӀаккха из. Дала пурам деннадир хьона. Айеннача, таронаш йоаккхалча, хьалаш даккха дас пурам деннадир хьона. Муса ший балар: «Я АллахӀ, къахетаме са Даьла. Дар валар дика деце, чу эца фусам дика еце. Аз дегӀаца баьккха наха цар бӀаргагу, цар къамаьл бӀаргагу, уж бӀаргагу, а могаш маьрша хӀута, хоастам бу хьона везан Даьла», яхаш. Дог делхадеш, бӀарг бехкаш Муса ший. Цу Муса ший фусаме ма, цу Везан Дала дог пурам. Атта, цу Муса ший фусаме вай Ӏодийцача заман чухь, цу Макка чухь чом вола шайх овлияъ гулвенна. Вай цига Ӏохайша да. Ассаламу Ӏалайкум, хӀай Даьла вели, Элчан вараз. Дала ма лайташ Ӏуйранашка, сайранашка, хьай доккхача кагий берий даиман дегнаш, бӀаргаш дехлу киши хаьдо, марша войла хьо аьнна, ший тӀехьашка чухайда Зайнуллахь Ӏабдул яха шайх вар хьо. Иштта волча Ӏа. Цу эттагара дӀаараваьнна, цкъа ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, цкъа пайхамара салот диллачул тӀехьагӀа, цунах пайда хьа а баьнна, Макка чу хьабайта, Ӏуйранашка, сайранашка. Иштта волча Ӏа. Укх Макка шайх овлияаш, КӀезига Даьла хьогӀ яхар хьога. Зайнул-Ӏабидин шийга аьнначул тӀехьагӀа ши бӀарг дӀакъайла. Дала самахалца Даьла Элча ваь моттиг я-кх. Даьла Элча пайхамар моттиг я-кх. Даьла Элча сигалваь моттиг я-кх. Даьла Элчан салот декхаш деза хургда-кх аьнна, цкъа салот ваьр вайна. Цкъа салот ве аьнначул тӀехьагӀа сигаленаш кхерчаш санна, лоамаш кхерчаш санна, таттаяр цига. ХӀей, Даьла велий Элчан варас! Кхы салот ала пурам дац хьона, аьлар шийга цу Зайнуллах-Ӏабдин, аьлар шайхо. Кхы салот Ӏа оале, дӀабе дехкаш да вай. Ши бӀарг хьабе дӀахьажар ший, ши бӀарг хьалха ша дӀахьажачул тӀехьагӀа, аз урс хьакха дӀакхийца котамаш тара цу гулам тӀа дийжа тетташ дерш. ХӀей, Даьла велий Элчан варас! Фу дӀахьо къоабал хилар шийга, аьлар цу Зайнуллах-Ӏабдин, аьлар шайхо. Зайнуллах-Ӏабдин, аьлар ша, хьона сенах хов, тхо хьажол къоабал хилар ца хилар? Укх Макка чухь ИбрахӀим-пайхамар яьккха гӀув я. Хьажол къоабал хиннача шера гӀув хьалъиза латт. Хьажол къоабал ца хиннача шера гӀув йокъаенна латт. Тахан из гӀув хьалъиза тӀехьа ухаш латт, цул тӀехьа хов сона шун хьажол къоабал, аьлар цу Зайнуллах-Ӏабдин, аьлар шайхо шийга. Зайнуллах-Ӏабдин ша вугар вар цу гӀу, вугаргва. Хьалха из волаш, ша тӀехьа волаш, цу гӀу кера дӀадахар тхо. Цу гӀу кера дӀадахачул тӀехьагӀа цу Зайнуллах-Ӏабдина ма аллара, из гӀув хьалъиза тӀехьа ухаш латтар. Из гӀув лораеш, дац устагӀа мо Ӏаьржа Ӏарби латтар. Ассаламу Ӏалайкум, ай Ӏарби, аьлар ше. Ва Ӏалайкум салам. Дала ма лайтача Ӏуйранашка, сайранашка хьай доккхача кагий берий даим дегнаш бӀаргаш дехло ши хеда ва. Марша воагӀалва хьо, аьлар цу Ӏарбеша шийга. ХӀей, Ӏарби, хьона сенах хов ше? Цу Ӏарбечо аьлар шийга: сигаленашкахь цхьа кор да-кх малейкаш лорадеш латташ. Ший кулгаца хьадаьнна хӀама овлияъ ма дӀадоастар воаллаш. ДӀаяхача заман чухь цу кора тӀехьа волаш, сихха волаш хьавенар ше. Хьажал, хьажол Дала къоабал долда. Хьа бӀаргашца зерат къоабал долда. Атта бер ваташ, эггара хьалха вай дайза-дайза. Вай мулхи. Вай тӀа ваша хаьттар. Зайнуллах-Ӏабдин яхаш шайх вар. Цу сийдола Элчан духьа. Дала дикадар долда вайна. Эггара керте дар фуд? Эггара керте дар вӀаший дукха безар, вӀаший мегаш хилар. Эггара керте дар да. Укх нана-даьх сийча бераш, аьннад устаза. ВоккхагӀвар воккха волаш, зӀамагӀвар зӀамагӀа волаш, латташ юкъе эхь, эздий гӀулакх юврах долаш, чакхзикар долаш, укх нана-даьх сийча динчо цо бала кхоаб. Динчо хасар. Цо Дала кхоана доагӀача цокача къематдийнахьа цу вай массайолча къинтӀера, цу вай устаза кхоачаш бӀаргадалар. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Каьнара, каьнара баьхка нах ба укхаза лоамара тӀа. Дукха гӀулакхаш долаш, доккхий гӀулакхаш кӀалдита баьхка нах ба укхаза. Боккхийча белха дийнахьа, Дала мел дайтача дийнахьа вай пхезза вирд доахаш, дуненни къематденни ший дикага вай дог доахаш волча, цу киши берката вӀаший бӀарахьажа зийрат долаш, вай устаз дагалаца баьхка нах ба ераш. Дала Ӏазза ва жалла ший дукха везача элчан духьа, дунен ший, къематден ший, цу вай Хьажас оалаш дергдарел долда вай. Каьнара гаргара укхаза хьа мел баьхкача наьха Дала зерат къоабал долда. Могаш долаш, маьрша долаш, Дала хаза юхь тӀа йоалайойла. Шоаш дӀакхаьчача метте салам-моаршал ала. Е ун-бала дунен чу баьржа бола, вайна тӀера, берригача бусалба наха тӀера Дала сихонца дӀабекъаболаш, е сагӀа даьккхача сагӀа Дала къоабал долда. Исса шух Дала беркат долда. Укхаза хьа мел венар Дала могаш долаш, маьрша долаш, гӀолаш вай цӀенах тухалда шо. Даьла раьза хилва шоана. Дала совдоахалда шо. Маьрша хилда шо. 500. Ал шу имам, тофу, тофу. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. АллахӀа барт цхьа болба шоана. Бусалба волча. Света, она.